Pinita nili nalitum afan voreng Awarsai APHUTHAK video se nang 1 pik lo lapen copy voreng Awarsai manang litum la thumbnail mate title long tag pon long app tahilo lapen chin nilang polte nan pini bangke nili SBI mate State Bank of India la so Recruitment APHUTHAK se nili la so video long nang than pon ikpo lapen kon ana vacancy si doma lapen ekachali ang deng kon an se nang ma salary kon an ma lapen copy pia documents hai hui si akinai ma la bangke nang litum la so video long tag pon long ikpo la se aprang si kumane according jirjong se LABANGSO channel long jong se nang homri milang polte nang litum subscribe ikon lapen adung het belaran tadi daktan berpon igenot la se pada depin ban chethan polonang mate lang polonang lapen nang litum ta video kilang thori phanle bor ikon aji so lang pen WhatsApp long na homri fit bangke nang ne nang litum la kicheng bin kijuran lang ignang po aji so lang pen WhatsApp long nang homri po advertisement alwanang sen tha sar po apare nili bangka senang kok pon nali tumbang video bang 30 second penanta mane lang le dat tum sekiong ong tasi chuni rilo kadu kavya fanta nali tum maximum 2 minutes ane lang igon lang no lang me bangta dapen pada depin pen ceng pon lanang lapen nili thiak pendak nali tum phanan than pon ikpo aprang sinali tum le screen along lang igon SBI JA requirement 2022 mate State Bank of India vacancies notification 2022 for 5800 junior associate mate customer service and sell la suppose to dak apos nali tum lang thuik deno nili dan pek lang thui po ikpo 5000 it ando post banke lapen online silap so voreng Awarsai bang apply nang pon alitum dak teknologi online apply nang pon lapen last date bang dak 7 September kicheng bang 7 September message cheng lo lapen LABANGSO cheklo 27 September ansi ington ikpo lapen nilida advertisement alu thiek pen stamen in lina pek lang pon ikpo alitum afan lapen alitum la thek pon long po screen along nilidak advertisement alu si nang pupi iglo alitum afan nalitum dak lardak pen thek pon State Bank of India mate central requirement lo labangke lapen ladak online registration of applicant and payment bangke nalitum dak thek pon ya date bangke aprang sila date le lang pon nang nalitum dak pen lang pon iko kicheng bang dak 7 LABANGSO chiklo 7 tarik pen sicheng lo lapen kijut bangke kang toni bangke 27/09/2022 la so chiklo malo lapen ladak penang an kitok do nalitum lang pon ikdenot la sodium ta pena an dak toglos tamen ni libang la an nalitum phan dak pen eklar na than pon ik thek that po lapen min important bangle lang dam na lapen kai play fan pol nalitum la theklong la so la hini la so website lo nalitum home di dam iknang po lapen la so requirement la bangke all India la se Assam ar lo ta penang an apos mate vacancies pang do nalitum phani lidana piklang pon pola son tak thasidak Ahmedabad Bangalore Bhopal Bengal lapen Chandigarh Chennai Delhi lapen Hyderabad lai hui ta dak penang ando nalitum dak pen thek pon stamini linon bang nalitum han Assam ar lokan an sigi doma la so puthak bang nilidak napiklang pon ikpon nalitum afan Assam along bangke ladak asap so problem chati athema la so advertisement alu ong to ong mat la problem that this tameni lidak nampik lainga fansini li bor ipodak la Assam adang an apusi domala bang nali tum dak pen thek ponong pola Assam dak 258 an vacancies do lapen ST SC ladaka do kawe pen pangrumpet pen la ando la se ST tum phan bangko an mala talang dam nang non ST tum phan ST la bangke ST tum phan 31 do dak total nali tum dak pen thek polai dak 31 do la lo si jogdun iktame mate apply dun iktame lapen kedang so lason dak sedak penang anadim pangrum pet pen du olo lapen Assam arlo bangke Assamese Bengali bodola bange kethek bange thek nang pola pen STSC lason tak si pena andak tok iglo details bangke lapen selection process lai huita dak pena an tok pon nalitum dak pen thek pon lai lapen akun nili na piklang pon tu pon nalitum pon
test ani nang litum dak test subject ta lesson tok pon lo dak lapen medium of exam bang kenani tum dak pun thek pon long po assam long bang english hindi assamese bengali la an la pli language pen sidak exam bang en pon po list of medium of examination according to state apply lo la bang kenani tum dak pen thek lang pon igon lapen final selection the lai hui dak pena ando wait list the whole son lo lapen call letters for examination the bang kenani tum dak pen thek pon lang po lapen application fee lang dam lo pulte SC ST mate PWBD ESM DESM latum phane dak sikang sitanang ne application for fee bangke dak nil sitok lapen kaprek general lapen OBC latum phan ma 750 nang dak nang tum thek pon longi nason se dak penang an kitok dak du iglo labang ke nilita dak an bangke nang than pon ik thek thedat po lapen exam center lang dam lo nang exam center la bangke samalong bangke Dibrugarh Guwahati Jorhat Silchar lapen testport lai huilong se exam center samar lopen mal hai huilong se exam bangke en po lapen documents bangke nalitum dake tok thailo dak documents ke nai son anta nalitum la advertisement alo si thek polang po lapen ka upload ning kan ana size ma lapen kan ana kbps ma lapen copy a format ma photo lai ka upload ning ta dak tok pon ek etlo lapen signature ko son son se ka upload ning ma lapen ko son ning ma lai ta tok pon iglo lapen dak form lai hui ta dak do kinang sa sa form bang nalitum la advertisement alo lang pami pelena litum jog igno mate apply dun igon nili bangke dak detail salam bang la an nili nang than pon ik thek thedat po clearly ke athema dak penang an kitok do lasi lai hoi bang nili dak nang piklang pon pedalo la pening sonsoni la bang sinili nang than pon chona nang litum fa lasi kinang sot bangke lesson la pen dak question bang takan an general lasun PP subject long sikan an marks mal hai hita dapen tok pon iglo nang litum thek pon loi lasun dak sidak do la total nang litum dak thek loi 9 page ando nang litum thek loi lasin nang litum la advertisement alo bang ni linang sen ekpo koma ma bang pho bang physical apply du nima nang litum la lang klar dak pen dak lang pon ingo athak pen la aber an nang litum lang pon jirnon la chini et pen la nang litum jog ik dona mate apply dun igo lasi pinia video long bang nili la an sing ton jog jidat po thema nili dak ingson son ni alam cholo nang litum phan nang than ek long ke athed nili dak nang than pon thailo pul la so video ke 30 minutes an nang kok ta thegi la masini li bang la an bang pading dam de dat po pusima thala lasi nalitum video kan maser on share gon lapen video lang mesen pul comment like lai hui bang ting ni no lapen channel long jong sa ki milang pul nalitum subscribe kri pen pen dam ig no mo phit nalitum update ki long very afan lo tangte pinia video long bangala an le ing ton pon lo nang lapen mo next video long le chitong nang tangte do me thakme ka du ka vi Karbi 2.0 YouTube channel ki lang ra do on phans tame nil hin pen KARDOM